Leɛca truḥ trisiti. Leɛca truḥ trisiti, beddeɣ deg umnar ar berra. Ldint tewwura igenni, truḥ tiṭ-iw di tnafa. Tewwi almi d zik-nni, beddeɣ f lḥara n wadda, ufiɣ-ten din irkelli, d taseqqamut di tesga. Bicbic yeqqim f ukufi, deg waddaynin tayuga, taẓḍuṭ, tiẓdi, tacbayli, ifeggagen, taruka. Ayen i ruḥeɣ ad k-t-id-ddmeɣ, ifruri ger ifassen-iw. Atan d acu i k-d-sbelḥeɣ, ttleɣ-t-id deg wawal-iw, ttleɣ-t-id deg wawal-iw. Tabernust deg-i yettleɣ, ay amma acḥal i tt-ḥemmleɣ. Tabernust deg-i yettleɣ, ay amma acḥal i tt-ḥemmleɣ. I tt-ḥemmleɣ, i tt-ḥemmleɣ. Tabernust-iw mellulen, i rriɣ d aḥiḥa tlelli, d tamacahut ɣezzifen, d rriḥa n baba d jeddi. Deg-s i d-ldiɣ allen, deg-s timiṭ ay teɣli. Taṣebḥit s ilewlawen, terfed lazuba teɛli, terfed lazuba teɛli. Taduṭ-is tira-d deg tala, s icewwiqen n leḥmala, am Beethoven i tt-id-lma, ger iḍudan-is yemma. Acḥal ɛzizet fell-i, mačči d yiwet i d-tessekfel. A mmi ula d keččini, mi tluleḍ deg-s i k-nettel, mi tluleḍ deg-s i k-nettel. Tabernust deg-i k-ttleɣ, ay amma acḥal i tt-ḥemmleɣ. Tabernust deg-i k-ttleɣ, ay amma acḥal i tt-ḥemmleɣ, i tt-ḥemmleɣ, i tt-ḥemmleɣ. D lbaraka n lejdud-ik, teẓḍa s lxir d nniya. Yis-sen ad tmagreḍ ddunit, deg-s imeṭṭi, deg-s taḍsa. Ad tegmuḍ deg wakal-ik, deg-s iḍelli, deg-s ass-a. Deg-s i llan iẓuran-ik, deg-s yal ma d Masinisa, deg-s yal ma d Masinisa. Deg-s ara tafeḍ iman-ik, ad tegreḍ i Rebbi talsa, ad tewteḍ deg wafriwen-ik, ferfer mebla tilisa. Mi ara tettleḍ deg-s mmi-k, ad teẓreḍ d acu i d tasa. Mmi-k deg-s ad yettel mmi-s. Taqbaylit ur tnegger ara. Taqbaylit ur tnegger ara.